Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Luk rui hymei theilana paloumei gaychamv. Luk kabamv 6, karian 27 khou rui 38. Zauczihmei ta nzianmei. Tiki alatking bammei nangniw khou ai rui sa tuang e, nangniw ta zauczihmei nunc ta nzian o. Nangniw ta karaengmei nunc khang gaymei swlou tio. Nangniw ta siangloumei nunc khou suaihiamlou tio, khatni nangniw khou latsi latrou saloumei nunc khang huayneylou tio. Nang biang kaphipui thei kabia akhat tei ni nzuhlou tio. Nang phey asut kanmeipu tei rui nang tuang thiu la ni la ni tui thei tii tio. Neimei guay khang tii tio. Kumna thowkumhmei rui nang tuang laa kan ni thei, hei tei neih dat ri tho. Meickai rui nang khou swlou pu tu, laa nimei tei nang rui meickai khang swlou tio. Nangniw ta nzianmei nunc na ta nangniw nzian ni thei, nangniw ta thuanckulou khang tabui tuang naina cho? Pamei nunc tei sini, kaniw ta nzianmei nunc ta thu nzianmei de. Nangniw khang gaymei swloumei nunc khang na tei, nangniw gaymei swlou e thei akumhna nangniw suaihiam laa tow nina cho? Pamei nunc ni hei tei kumna sw de. Khatni nangniw khang khanglou dat nimei nunc na khang nangniw tiipoulou e thei, nangniw ta thuanckulou khang tabui tuang naina cho? Pamei nunc sini tiiloumei zu tei khanglou dat khang pamei nunc khang tiipoulou mei de. Tiki nangniw ta zauczihmei nunc ta nzian o. Kaniw khou gayna swlouna ramh khatna sini tiidat pung e twna twmei ning makna tiipat ro. Kummei thei nangniw tuang swan dai puni, khatni nangniw kauhliangmeipu nac nunc sw puni. Kalam thu, kamei thu meic thuancku thay makmei khatni meic simei nunc ta sini zauc nzianloumeipu de. Nangniw Pu zian thaymei kumcna nangniw ni zauzian thay o. Latzan sw riu, kummei thei nangniw ta ni latzan sw mak puni. Khuay phu riu, kum ti thei nangniw khuay ni phu mak puni. Kuaklou o, kum ti thei nangniw ta ni kuaklou puni. Tii o, kum ti thei nangniw khang ni tiilou puni. Baanv daina, nim keyna, kanuk padikna, nsuang liamlayna nangniw pam khou guang bulou puni. Kalam thu, nangniw rui ndatmei dat tei rui nangniw khang ni ndatlou dat puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, sei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu khang kungliangmei tuang latdanv nchamlou e. Nangniw ta zauczihmei nunc ta nzian ni nai e twna nchamlou e. Nangniw ta karaengmei nunc khang gaymei lou tio, nangniw ta siangloumei nunc khang suaihiamlou tio. Nangniw khou latsi latrou saloumei nunc khang huayneylou tio, salou e. Abraham Lincoln khou ganv khat ruina than khou ni tu e. Meicdaihmei le, nang thu, nang ta zauczihmei nunc ta tabui swna sw kamei mak tuang cho twna thanmei ganv khou, kamei rui mundawna sa kan e. Ai rui ata zauczihmei nunc ta sw kamaimei tuang swtaan the. Tabui cho tiki kaniw guay ta ai ruina arup arian swlou pi zaeng khou ruina kaniw guay ta zauczihmei guay ta sw maan the sa e. Sei tuang gaychamv khou, meickai rui nang khou swlou pu tu laa nimei tei nang rui meickai khang swlou tio twmei golden rule kachaek kaphut tuang latdanv ni Poubauhmei Jisu Khrista rui salou e. Heikumna aniu makumh ni zauc khang thow hei, thow ta aniu zauczihmei cho? Zauczihmei twmei khou aniu guay rui thu kakhan mak khang e. Kandih baih ta bammei, Pakistan khou bammei, USA khou bammei, Afghanistan khou bammei, Sri Lanka khou bammei, kandih baih baih khou, Burma khou bammei kapi kaga swmei ta zauczih e twna ning bam khou ni nuh e. Heikummei tei BJP government ta, kummei tei Congress government ta, kapi swmei guay ta zauczih e tw bam khang e. Tiki aniu guay ruina zaucdiangna zauc bam kang khou thow tei zauczihmei cho tw khang, aniu rana kakhanna zauminna zauc khou khang nai e. Zauczihmei twmei khou thow cho? Poubauhmei Jisu Khrista rui salou kumna, nang ta zauczihmei nunc khang huayneylou tio, nang ta zauczihmei nunc ta nzian o, samei khou guang tang puni. Zauczihmei twna samei khou akumhmei gay nai cho? Aniu kaikhunc khou nai bam khou ni nuh e. Aniu lungcchammei rav khou nai bam khou ni nuh e. Aniu nam khou nai bam khou ni nuh e. Nang ta zauczihmei twmei kiu, akumh thu nai bo? Kakhan zauc khou nguay, aniu ta zauczihmei khatni maansei zauczihmei, aniu kaikhunc maansei guayna khou, aniu lungccham bammei khou nai e twmei ni laatow khang nai e. Samei thu aniu lungchammeimei kakhou, nowpu nowna kakhou, agay agimei, zaucha makmei, nac nunc khatni puipu kakhou, nuna makmei, hei ta ni zauczihmei twna chaklou khang nai e. Aniu lungccham bammei aniu kailuangc kakhou, kapi kaga swmei nunc ta heikum mak ge thei, aniu ta sin bammei nunc ta zauczihmei azu kaniw thei aniu tuang ruprian guay, aniu ta karun cham bammei, taanv cham bammei, taanv taanc cham bammei group kaguay tei ni zauczihmei tuang azu nai bam khou ni nuh e. Lungpuam zauczih lu kanmei, aniu lungccham bammei, chana puna swmei, poutow pumei swmei, heikum mak ge thei, kaiza swmei nunc guay ta, heikum e thei aniu taanv taanc cham bammei aniu guay tuang boss nunc guay ta neihla makmei azu nai bam khou ni nuh e. Aniu guay tuang phuamling khou amu nunc ta, heikum e thei catechist nunc ta, kum e thei church member guay ta neihla makmei tuang, zauczihmei tuang azu ni nai khang e. Aniu kai e kainingmei ta, heikum e thei taanv cham ta bammei guay ta zauczih bam khou ni nuh e. Heikum e thei kailuangc khou dukan pou swna bammei nunc ta, taanv cham ta bammei nunc ta, bus driver swmei, kum e thei auto driver swmei, maansei azu guay ta aniu zauczihmei nai bam khou ni nuh e. Chumh ni chumh mak cho, aniu rana kakhan zauc khou, chumh bam khou ni thei, Poubauhmei Jisu Khrista rui salou kumna, kaniw guay ta nzian ni nai e, kum the sw nzian khou taw, gay taanv talou tiu, gaymei lat salou tiu sa e. Reyliangmei khou thu, kaniw guay tei chaengthuan rilou tiu, good morning, gaymei lau thuan, gaychuimei lau thuan, namtu tang tha, tabui tatna, kummei thei, aniu guay rui na gaymei taanv tei kaganv kathuic khou sa sualou ti thei gay puni de twna salou e. Kumna simei gay makmei tuang taanv ni, simei gay makmei lat sa ni sa pat mak khang, kumna kaniw guay khang rui Ravguangc ta thuanc ku khang, Ravguangc ta thuanc kuna kakhang kaniw guay khang rav kalumlou khang, kaniw guay khang mass katlou khang, kaniw guay khang rosary salou khang, kaniw guay khang hei Ravguangc khou naina, kaniw guay ta suaihiamlou o, kaniw kaikhunc ta suaihiamlou o, kaniw guay ta hei kumna nang tuang gay kanmei tuang riu tw rui na gaeklou zaylou o twna kalum ti thei aniu khang hei nzianmei tei nai puni the. Zauczihmei ta nzianmei twmei kiu hei tei e twna Poubauhmei Jisu Khrista rui salou e. Kinglou bammei kaguay khou ringhmei tuang Ravguangc rui na suaihiam padikna tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.